sinn a' dol a dh'fhiosrachadh ann an Clydebank an-diugh. Ach an toiseach, tha sinn a' dol a chur biadh gu na alpacan, ach feumaidh tu biadh freagarrach fhaighinn. Sin am biadh acasan deiseil, a-nis tha sinn a' dol a dh'iasgach. Seo an lochan tha sinn a' dol a dh'iasgach an-diugh. Tha lochan aig a' mhullach agus tha lochan eile fodha. Seo far a bheil sinn a' dol a dh'fhuireach. Seo an slat aig mo athair. Tha sinn a' dol a dh'iasgach leis an-diugh, oir tha iasg nas motha an seo. Seo an slat. Tha e ann an ceithir pìosan agus tha seo ciamar a tha thu a' cur e suas. Seo rìl loidhne agus tha seo ciamar a tha thu a' cur e air. A-nis feumaidh mi an loidhne a chur tron sùil an slat. Tha mi deiseil airson iasgach. A-nis, ach feumaidh mi clach a thaghadh. Seo am bogsa buidhe as fheàrr leam. Chan eil fios agam dè an cuileag a thaghas mi. Ò no, lìonaidh Dadaidh am bogsa seo le cuileagan buidhe. Saoil am faigh fear iasg. Trobhad agus thoir sùil. Taghaidh mi fear buidhe. Airson sàbhailteachd, feumaidh tu hat agus speuclairean a chur ort. Tòisichidh mi leis an cuileag beag buidhe seo. Is that perfect? Tha mi a' fàs fuar agus tha am pathach orm. So tha sinn a' dol a-staigh airson a dhèanamh teòclaid teth. Tha sinn a' dol a dh'fhaighinn beagan fois agus tha sinn a' dol a dhèanamh teòclaid teth. 'S e tha ceart blasta. Chunnaic mi iasg a' gluasad an seo agus ghluais mi an seo. Go. I've not lost it. It's coming. It's coming. Getting it. This is a good player. Thug mi fear. A-nis leigidh mi air falbh e. Tha mi deiseil airson dol dhachaigh. Abair latha bha againn. Fhuair mi aon iasg agus fhuair mi 2 ounsa lìon. Agus seo an cuileag